Ассаламу Ӏалайкум, Хьамед доттагӀий. Шуьца къамел дийриг Дауд ву, ша мел верг марша вогӀийла. ДоттагӀий, хӀун ду ца хаьа, тахана Д-17 чӀогӀа хаза делла тхуна, хӀара шолгӀа бой ю, Д-17 тӀехь дӀайоьдуш. ХӀинца хӀокхул хьалха хилла йолу бой тӀехь чул а жимма алсамо ду тхо. Цигахь чӀогӀа чучтохар нисделлера тхан. Медо подкат йича, штурмовик бинокль чухула хьоьжуш волуш, и дӀа ца вуьжий цунна, чӀогӀа хала хуьлуш ду. Мед хьайна дуьхьал подкат еш вуй, хьайна мел йоккха дистанци ялахь дӀавуьжу. Шанс дуккха а ю-кх и вен. ДӀа ца вуьжахь а, уллехь валахь, тем более медан дан хӀума дац шуна ма хаьа. На один всё чисто. Кходжи кеч, цхьаъ ма ву церан, вуй? Мотт беш хир бу хьуна, граната хӀоттадина. Бомба установлена. Кишка медик хьалавелира, медик кишка хьалавелира, нис плент тӀехь мина ю шун диа вара. Плент тӀе вина шун, медик плент тӀе вина, нис плент тӀе вина. Наш отряд разбит. Мы проиграли. Мила вара цига вахе Ӏаш верг ву аьлла, дӀа ма вара со, прикрытие. Раунд начался. А, КӀентий? А? Аш там прикрытие еш ву аьлла, ойхьаза дӀавахана ма вара. Вахе Ӏаш, цхьаъ ван ма вара шуьца. Обходехь бу шуна. Обходе гранат делла. О. Кхин цхьаъ ву, дӀа ца ваьлла шуна, мед ву шуна, рес еш ву. Шиъ ву хӀинца. ТӀехьа вохуш ву, Амир, юхаверзалахь, Амир. О, оперативно ловзуш бу хӀара кӀентий. Халифа 95 клан ю хӀара кӀентий, чӀагӀбелла бу хӀара. Опыт дика набрать йина вара, шайн звание хьаьжча. Нах вахьа бетташ. Уьш хьийза бу хӀара. Вай наггахь бен чу ца довлахь. ЦӀий довха долуш дуй, хьайол Амир, хьайоккхуш бомба. Победа за нами. Вукхо важа вахьа возий. Защитите стратегические объекты. Раунд начался. Ца вогӀу хӀокху цхьа а. ТӀаккха вай хӀун дийр ду? Вай тӀаккха шина тӀе дӀагӀур ду. Цкъачунна хӀумма гуш дац. Уьш шайн дагахь. Уьш шайн дагахь оперативно ловзуш. Даймаш хуьлуш. ЧӀагӀбелла иза. Команда противника разбита. Миссия выполнена. Цунна урс хьакхар нисделира вай. Защитите стратегические объекты. Интуици чӀагӀдар шуна. Цуьнга ваха ю аьлла хеталар ду цунна ша. Яхьан вуьйчу. Иштта доций шуна гуш дай доций. Наушникаш яц, и чохь дика ладоьгӀча. Наушникаш дика мел хилий. Стаг мичахула хьавогӀуш хьажа. Оппана. Цигахь вон снайпер юха верзалахь. Надин хьадуьйла. Цхьана тӀехь бу шуна. Снайпери каделира цигахь. Секундаш хьалха верза. Цхьана тӀехь. Вся наша команда уничтожена. Мы проиграли раунд. Взорвите один из объектов противника. Раунд начался. Бомба взята. Дила дерриш санаа. Бомба установлена. Юккъе та хьаман. Урон дӀа ца яхана оцу. Леци цо. Впервые на нашем канале был. Вот. ХӀара сурт гуш ду. Снайпер вахьа, улле Команда врага уничтожена. Установите бомбу. Хьажал шаьш вахьа деш дол амел. Ничего. Бомба взята. И снайпер вара вайн балагӀан, хьаваккхар мистер кой. Игрок с бомбой убит. Ял. Мичара велла иза? Мы проиграли раунд. Враг уничтожил нашу команду. Установите бомбу. Раунд начался. Бомба взята. Ицца снайпер хир ву аьлла, цӀа дуьхьал дӀанехьа ма вара со, стаг мет дахе. Игрок с бомбой убит. Вай, респ йолу вовш снайпер вара шуна. Наш отряд разбит. Мы проиграли. Установите бомбу возле одного из объектов. Раунд начался. Бомба взята. Мила ву Файз, цига лаьтташ верг? Оккхуш ван вен, дӀадайра. Ял, бохуш ма бу уьш, аша один хьадуьйла аьлла, дӀа ма дойта вай. Я, хьажа. Кхин цхьаъ ву. Все бойцы противника убиты. Мы победили. Взорвите один из объектов противника. Раунд начался. Бомба взята. Файз ваьлла. Ур баьккхинчохь вай догӀун дац. Вукъа оцу, ара вон, обстреливать я легионер вон шу. Опа. Всё, я война. Бомба установлена. Квадрат, квадрат, квадрат. Квадрат. Во, во, во. Квадрат, а вот это квадрат. Мы уничтожили отряд врага. Победа за нами. Защитите стратегические объекты. Раунд начался. Рама, Рама, юха вала. Квадрате баьхкина. Квадрате баьхкина. Бомба установлена. Бек, бек, бек. Мы обезвредили бомбу. Раунд за нами. Защитите стратегические объекты. Раунд начался. Бомба установлена. Синий, жёлтый, а. Цхьаьна тӀе гӀо, кӀентий, рес ю шуна. Нам удалось обезвредить бомбу. Раунд выигран. Проще простого. Защитите стратегические Гуш вацара со медница. Бинокльца доцчул дӀа а вуьйш волуш. Подкате вохуш, ас хьалха аьлла, кӀидар шуна шу. Бомба установлена. Адис, адис, инженер ю, адис. Ну что, понравилось? Мы обезвредили бомбу. Раунд за нами. Защитите стратегические объекты. Ой, клане киди хошан юкънес вел лари терра. Ай, алхи байш хьайохуш ю. Шин кепар ю тха клан, баккхийнаш, кидийнаш. Рим цӀий чех деш бу, муьлх кланаца ловш. Кланаш хержах веш, ловш беш бу. Клан хержачарна юкъа вац мадар. Ой, ёккху, и агӀо, да, да. Мы уничтожили отряд врага. Победа за нами. Защитите стратегические объекты. Раунд начался. Мила ву? Ник хийцина. А? А. Я, это медо вина. Ах. Ия, ия. Снайпер. Мы уничтожили отряд врага. Победа за нами. Ай, 630 очков, 1000 очков хьалийжи, Настен аккаунт пассион. Иштта яра Ӏамедо тхи, рогӀа яра. КВ. Миллион хьалтур. Сан баркалла, Дауд вар, ассаламу.